Украинада январь бірінден субсидияларны ахчанен береджеклер. Имтиязлар еріне парата зминаты одын эледжек. Программанын ильк басамағы хызмет бередже нақлият шеркетлернын севесін декечерілі. Умумен назерлер кабинеті мескен субсидия ве итимиязларнын пара эле берілмесінін уч басамағыны ішлеп чықарды. Оларнын ислятыны укюмет сене давамында битрежек ола. Денышевлернын мақсады девлет ве хызмет бередджелер арасында субсидиялар бойынша ачық ве вақтынша этілежек пара төлевіне кечмектен ибарет.